Kesodet Lalin Ingtipi keso kache langjia phanpura achor borsing tisopen kerap ka chohang. Lahore jan along public TV Assam ningkan hini ke chok katalon. AIUDF hinpen Assam delimitation of Puthak Supreme Court along petition kipipon. Urmir ni Adap ke me kardom nalitum dona phanstami nilihin pen pajirglo kardom pini birtang ton pen arjik tha. Monira kaya long kisung nai laki kesu henlo. Keso pen ajo ke plan ke phiatum pusatami nangdu I water tek. Lasi mesen tik ahut ning ka cheparong lapen mesen pen ka chingki jathan henlo ke nang sot lapen ke men naya sonlo. Lason si Singhason constituency ka parlo Langchitung Bonglong Ingtiarong Amikar Borsing Tiswachor Sangpi Lalin Ingtipi Alang Lia Jagding Klui Pen Kiso Mate Kensara Kiso Kacholong Lok Penajok Kiso Kemeji Aphan Se Chelang Bomlo Bonta Kiso Abang Nang Keba Thubo Majok Guwahati Along Kedo Dr. B. Borua Cancer Institute Along Si Se Chelang Dam Thulo Bonta Kiso Abang Nang Keba Thubo Majok Borsing Tiswatum Methang Akhi Do Anta Chepa Ik Edlo Lapuan ang bong satami keso ki meji kalisi nang ke bathu bong jok sei kache langja phan nangrap dun tha pusi Singhason constituency MEC mate KAAC EM Amar Singh Kiso Laben Karbi Anglong Autonomous Council kachari CM Dr. Tuliram Longhang aphan kerap chohang ponlo aprang si nilihin pen nang litum ale the tom phan nang chu ningri alam theke ye la phanno nilitum Nilitum jo kisu bimar nilichor bimar long lo masi nilitum non cancer kisu long lo masi nilitum jak hati bi borwa hospital long si nilitum kisu chilang bom lasi person long elo sitame non ke hospital pe na bang ke nang release plot masi nilitum room bhara room si do nang kok lo nasi non ke room bhara chipi moge jogi moge kebang ya phanta ve lasi nilitum alang the tom phan CMEM kan danglok do ana alang ag the mi chot the to phan nang chu Nilipini keso ka chilang pen ke melong vek je phan nangrap dun vek tha Lapen komat ni aning ke mi abang phu bang phi ning me ning do pen nang kerap dunji ning ke hang do pulo thangte Google Pay number 6900401423 along le kerap nang palisata mi chok pusi Rajen Tiso pen chuning ripon Nilitum ning kache thenai Singhason EM mate Amor Singh Sar phanta kerap nang kerap dunji phansi nang chuning rilo lapen Tim Karbi Anglong Dr. Tuliram Rohang Sar phanta nang kerap dunji phansi nang chuning rilo Phuloni pen dirchuna rongpi Karbi Anglong live Bokajan subdivision angkang Lahore jan habar pen Kepaklangpon web portal news channel public TV Assam arta ningkan hini kechok amahang ke thegani ketalon na Abirta longpon Patumi jakhongni phaisir kebarni adapor phaikre asiapor Lahore jan Yuva Santha Club sahemalong Dulal Gogoi pen kachaphem phupana mayalong Mainul Hussein Chetong Runsi alohi ke pachinepor enponlo Bangso mayalong alohi sarpo man pen District Press Club of Karbi Anglong amai phudi ganto teron Chetong Dun Manpeng alohia manpen Lahore jan SDB Yuva Santha Club amai phu Khatkhati Press Club amai phu ananterang lapen penang an manpeng gedo ke thigiding atum Chetong Dun Mayalong Public TV Assam ningkan hini ke cho ahim kedo DPC ke amai phu diganto teron lapen Public TV Assam ahim phu Mainul Hussein atum arideng pensi beng ponlo Aduntu ka Chetong Dun aluhia tumpen jumisen news channel apen pherangkia tumalam than pajirmi pon Public TV Assam kedamtang jakhonga chikloni phaisir kebarni surihini ra inquiry sianingkan Mainul Hussein po bang hupensi Lahore jan habar pen web portal news channel paklang ponlo lapen mesen me pen kaddo kawe kachara pache todun bena jok ningkan hini mesen pen papleng pon longlo
laban ke bang jilang arni setami lapuson si mesen pen cherap cheto dun bombo bosi ning ke the alam than pen kachetong donatum ana phan kurwang thu kachoro pajur pen si mesen pen mai pachun ponlo bokajan penanan terang karbing long live Jakhong chi kloni phaisir kebarni All India United Democratic Fund AIUDF ahin pen Assam Legislative Assembly anghoi along 2001 population census ateng pen Election Commission of India atum Assembly anghoi along delimitation draft ke paklang pona phuthak Supreme Court of India along petition pipon prosi AIUDF MLA Karimuddin Barbhuya ahin pen thanpon Labangso delimitation of Puthak, Assam along ripen Ratcharia song Kre Isiatum Sitami, Ning Kang Samse Pura, Delhi along Sopian Kachinki Kachathanjia Pan, Kibarpon Padolo. Supreme Court along Labangso Pinpura Lo Kipachirpon along Assam Pradesh Congress Committee, Raizor Dal, Assam Jatiya Parishad, Jatiya Dal, Assam Trinamool Congress, Nationalist Congress Party, Communist Party of India, Communist Party of India Marxist, Communist Party of India Marxist, Leninist Liberation, Rashtriya Janata Dal, Lapen Janata Dal United Atum Sitami, Chedon Sarpen, Pajirunlo. Lapuson si Indian National Congress Maiphu Malik Arjun Kharge hin ban setame Twitter along klamalong lamthe kapaklang ponke lapuhenlo Assam delimitation exercise aphuthak Ratcharia song Kre Isiatum Chelang Petpen Election Commission of India arideng Pinpuralo Pajirponpo Labang Sophi Delhi rong Sopi along ke do Jantar Mantar along setame Bhomtar ni kachesong padupon thupo puta lamthe paklangpon Pinpur Bonmi, Election Commission of India ECI Atumpen, Surihinira Inquira Kethom Anikan, Vosika Chikloa Hutsi, Assam Assembly Anghoi, Lapen Parliamentary Anghoi Apan, delimitation draft Paklangponlo. Labangso draft ke Paklangpon pen, Assam along Riralo Ratcharia Jakong along, Thedung Kachelarpon Stami Duponpo. Labangso Ajaimek Lake Assam Mararatum, Ninkan Prikep Dokai Ana PC, Puthot Avarsai Chilong Pontulo. Kitusi delimitation asai ke claim pon lake suri isira pharo sirkebra troxikebra trok aninkan henlo Stadex report Karbing Long Live Borjan constituency angkang sangtilangso pathu aklam Dimapur ahoyalong kedamtang vosik ni phai inkoira phopen na bangso club league pangcheng ponlo bangsolong kato kawe terang trok chetong ponsi pathubom bangbomsi Karagaong Rai FC Lapen Notun Basti FC Lahore jana tumang bongsi angdungiti chepali dunlo Patumi Jakhong ni phai sirkep arni mate angdungiti ka pathualong alohi sarpo manpen KACEM surjorong phar chetong dunlo Laben BJP East Karbing Long Maiphu Roland Killing Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar BLCC Chairman Bokajan Development Block Mongol Singh Hanse Kasa AGS Philip Teron KSA Bokajan Regional Committee Chunbang Nobin Rongpi Tilai Sports Association Chunbang Harlongbi Ingling Hidipi Lem Samaipu Chandra Timong Karbing Long Cricket Association Maipu Sardili Bay Assam University Dipu Campus Sports Secretary Tenson Taro Lapen Penang An Kit Hegidinga Tum Chetong Dongsi RDP Dunlo Angdung Kiti Kapathualong Lahore FC Atum EC 5 mate 10 goal pen Karagaong FC aphan paremponlo Kechengsi lapen adun thu ke hai anong e trophy lapen tangka kereng alohia tumari deng pensi pi pajir ponlo Best player Johannes Rongphar lapen discipline team Sangtilangso FC atuma phansi pajir ponlo Sangtilangso Sports Association Amaphu Chris Rongphar pen Jasmet border along ke dori soijang atuma phan kapathu pen ajok kangthurpon lapen drugs pen stame kapaching rai pon thekja phana ke mang pensi labangso kapathu biponlo lapen local EM Surjorong Phar Jakong lapen BD pen kachirab dunapot akero setami pipajor pon nilitung la patir pige la ke Sangtilangso Sport Association ben nilitung patir pilo lapen nilitung dak local border long apran SGB barin tarditang buluram teron alang imen ben nilitung thelapilo bini angdung giti ang dengalong nilitung along EM sar lapen chief guest lapen ke thegiding pin nang tunang chitong dun ben RD do jot ben nong hedjong thelabang ajudlo nilitung Dilai pen Bijoy Rongpi Karbing Long Live
Cricket World Cup cheng pon pia prangjong Asia Cup ke pathu bonjia phan ke damtang penang anar ni pen Board of Control for Cricket in India BCCI hin pen Asia Cup ka chepate along Pakistan along ri along ke pathu dam depura akaprek along ri mate neutral venue along si pathu pon pu Asia Cricket Council aphan choning ri pon padolo labang so teng pen si Pakistan Cricket Board la pen Asia Cricket Council atum setami chekroi pon sarlo Bon setame non kado kabe chedon sar afisi Pakistan Sports Minister abang puthot Asia Cup kachepati ponalong akimang pon paklang pon thulo labang so akimang pon lake Babar Azam ke jalin pon Pakistan cricket team atum India long ke padoji World Cup kachepati along pathudunde jongsi Board of Control for Cricket in India BCCI atum Pakistan along ke paman ponji Asia Cup phan Pakistan along pathu pon pepen adet ka prek mate neutral venue along pathurong pulote pusi pangda ponlo Pakistan Sports Minister Ihsan Majaria hin pen pherangkia phan ke pachini pona tengke Pakistan Cricket Board lake Sports Ministry alosido lasenili hin pen jongjong ke matha pon ke la puhenlo jongsi India det pen Pakistan along ke doji Asia Cup ke pathu an Pakistan along pathu thera neutral venue along si pathu ponji pulotangte Pakistan atum sidame India along ke padoji World Cup along India along pathu thesi along ka prek neutral venue along ke pathu ponja phan chuning ripon pobosi pangdak ponlo labang so teng pen pulotangte Pakistan atung World Cup phan India along pathu dam dilo jongsi India atung Asia Cup phan Pakistan along pathu dam de pulotangte Bangso alam the ke klang pon lake Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif hin pan World Cup kachepate ponalong mi phun me pen kachisik ponja phan committee sengpon erapilo bangso committee ke chari ponji lake Pakistan Foreign Minister Bilawal Bhutto Zardari henlo bangso committee along Pakistan Minister Bangkhre sia tumsi ke langchari padoponpo Bonsatame halapu International Cricket Council ICC hinpen Pakistan adera phan Pakistan Cricket Board hinpen India along ke paman ponji ODI World Cup along ke pathudun vekji palam cha kachipi pona phuthak pinpur alo setame pajir ponthulo International Desk Report Karbing Long Live Pinya Abirta kala pansi kang tonik long